Счёт встречи 3:0 в пользу борца в красном трико. Борцы, на середину. Минута прошла. Счёт встречи 5:0 в пользу борца в красном трико. Осталось минута 13. Победу на туше одержал Ринчин Ринчин, занял третье место в этом совете категории.